lokal. Idol Dennis, go ahead. Aga tuloy iti education drive iti Bureau of Fraud Protection kaniti pagadalan saknan iti fire safety earthquake ken kasabatan iti gingkinet asumangbay iti fire prevention month invite dan iti nagsusor kaniti pagadalan iti Lawaga City para pelang iti pananyadar kaniti estudyante ano kasi talamiden no panawen iti digrakas iti uram ken iti gingkinet mismo nga iti bumbero iti Lawaga City iti nagturong kada iti elementary schools iti Lawag para penang iti panangyada kada estudyante iti rabbeng aramiden iti mapasama ka nga uram malaksit iti pagadalan at dapat iti lecture iti awareness campaign iti anti-burning law kada iti barangay iti Lawag City indolwan di Fire Chief Inspector Clear Symbol di training kada kitay lectures kada kitay barangay nga may party agpur nga sa panggapuan iti fire grass fire ay do mga lugar tatan iti Intero Province Ilocos Norte partikular iti Lawaga City gagan iti BFP Lawag may adal amin digitoy kadton na magisdan iti mapasama ko oram ng runata barat panyampo na kadtong bulan iti Marso sa tawid lang nga bigat adal banal ito clock iti fire truck iti Lawag City ket aga motor kita iti bypass agturong iti dumaya ken lumaot ang mga napasit iti Lawag City aga patataas ng aga kanatay adam dati ari nga motor case well arabidenta nga magpakita nga kaliti publiko nga itaga market manaraman fire prevention month idol at no aditi makita yung magilaglag nga do bombero awan kuram ako Well, kasi di kalman, nakikitutak at madamat tikapek na tilmon kon sapay DJ good do tibaso na nagpudot kada katay apay daura man nga tan hanggaya fire prevention month idol Dennis. Wan agbalag na lang iti publiko nga masabol iti panag-anag kada bulan gabot na po nabara ken gastameten plat maliklikan ti uram so ang intumatamtama idol Bernard aglinyada iti bypass road nagturong iti umbagatan ala Lawaga City and then agturong to sentro nga agsarnong iti bumbero agwangwang sut politik baka dagpanik baka tamud ang tuuram awan into fire truck iti Lawag City ket may sada at kampanya para palang iti panang prebentar iti uram ngem tigiwat ti Martes dakil ng oram na mamis. Ay talaga ama. So tingay pakaana ka naindaklan nga oram no kada idol Dennis iti Mamarites di kamen. Oo. Wang ngaro sa palang naangin di talaga agwaras sa kwan di jay. Di jay agwaras di agwaras ti chika naangin pa ay po talagang to the max iti pa nakauram na. Tama, idol Bernard. Okay. Nang ron nakasungahan na pisat angin, nakita alis to nga agwaras na ko ti uram, idol Bernard. Damag pelang manipot ti BFP, idol Dennis Gabriel Alipio, tatak Aramen. Maraming salamat, idol Dennis. Ito na nakamata report. Manipot pelang kadigiti pagadalan dito ibukod tayong lugar, mga idol.